は駒込、お出口は右側です。地下鉄南北線はお乗り換えです。The next station is Komakomé JY10. The doors on the right side will open. Please change here for the Nagoya subway line. ご乗車ありがとうございます。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は田端、お出口は左側です。京浜東北線はお乗り換えです。The next station is Tabata, JY9. The doors on the left side will open. Please change here for the Keihei Tohoku line. 次は西日本、お出口は左側です。地下鉄小田線の日本テレビライナーはお乗り換えです。The next station is 西日暮里 JY8. The doors on the left side will open. Please change here for the Chiyoda subway line and the Nikkori Tonari liner. ご乗車ありがとうございます。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。
次は西堀、お出口は左側です。常磐線、京成線と日暮里舎人ライナーはお乗り換えです。The next station is Nippori J17. The doors on the left side will open. Please change here for the Doba Line, the Keisen Line, and the Nippori舎人liner. 10番線ドアが閉まります。ご注意ください。Please stand clear of the closing doors. 次はうぐいすがり、うぐいすがり、お出口は左側です。The next station is うぐいすがり J16. The doors on the left side will open. 3番線ドアが閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく上野です。お出口は左側です。